Siad bhaisteach hiag me cheanal YouTube. Tá a chur tús anis le strait nua Canúintí nó ghuachas na Gaeilge. Sa chéadal síos is iriseoir me se agus bhealach is iriseach é seo ní teangolaí mé agus ní teangolaíocht é seo, ba bhfuil am Canúintí chur fáil bhealach a tan tice de gach duine. Tá a chur tús leis an strait seo Canúint a bhfuil andúla am héanán agus a bhfuil an spéisio am héanán. Canúint Glens of Antrim. Canúint bhar gotí tuairmis 9 agus 8 sin go maisteach ar náithe in san fichiú éis. Ar drochúir níl mar an spéisiigh daoine san Canúint seo aniu, ní féidir lam ach smuoinú ar gana acadúla bháin a bhfuil dúlaí in san Canúint seo. Agus ní ghlachan se páirt mar a deire in san abhhuiach na Gondraí Antrim agus mar sin de. Ní gada mar rá ach go raibh Canúint na Lintí ag an deirú go bhéir har bheith difriúil ón Ghaelg mar atá sí a lóirt mal farste inniu, mar atá sí a lóirt in altamh inniu, agus gohéirithe ón chaid an ifichúil. Bheith orm sa ceistechor da má Gaelg Antrim in tice do Gaeligóirí na linne seo, do Gaeligóirí na linne seo. So, bhí sé an sin agam seo dhéanú bliantí fadú hin agus had an me riomhé. Agus is stáilm sa groma is smuoinú gur bhailam sa fi sin har bheith garamú le chur le chéile agus mar sin de bhí me gurí go leor amsú don rud seo. Ach, chéile sé sin ar náithe nach dearna mé riomhé. Mar sin nabí is súil le rud ag an har bheith technicúil an seo nó har bheith casta. Fi sin anta simúil a bheith san an seo. Ach bhí fanarm sa rudanse a chur ar fáil ar YouTube ar a Canúint seo. Mar ní féidir le na stócha a bheith súil go mó spéisiigh daoine a Canúint nó an nuachas nó a tradiisiún na rud a bheith mar a bhfuil an teola sin ar fáil agus leis na lóthaí ar chur mis amach agus leis an áhar a chur mis amach ar Italy agus mar sin de sin rud a bhí me si géirí dhéanú go mó an teolas ar fáil don grághine ar ghaeilge an tice. Agus mátá sé le fiosú agus tásúla go bhfuil sé le fiosú tásúla go tuchaí daoine níos acadúlaí na mé, níos clisan na mé, a dhé tháiné cheartú nó tháiné dhéanú na seaar agus mar sin de. So, Gaeilg in Lintí, the Irish of the Glens, a tá marú anis go huile is go thomla. Tá go leor ólas agin fan Canúint seo buíthe le dia, chur a gas Niels Homer, scríb sé altal on some relics of the Irish dialect spoken in the Glens of Antrim with an attempted reconstruction agus tá sin ar bheith luchhuir agus gané sin ní bheith maran a bhín ina riire. Chomáile sin tá rinneú chur seosú Watson amach legan chutha agar de lorhí nótaí le sémas ó de larga as na Glintí é híon agus tá sé sin har bheith luchhuir fád agus be me sé bonú na cainte seo ar neola sin agus rud ag an har bheith spéisiúil ar náithe rindóigen an teangolaí cearmanach rinse tafa dain ar a Canúint agus tá siad ar fáil in san lóir seo agus tá siad ar fáil ar lína chomáid agus be má caint faoi sin ar ballbog agus a ríist tá sé sin har bheith luchhuir mar fiú mátá anolalas agad ar an teangolaíocht agus is féidir leat an IPA agus mar sin dé leo. Má tá tú gurí éithrise dhéanú ar Canúint, má tá tú gurí impression a dhéanú den Canúint, más an féin in dhéanú na dála go bhfuil tafad de dhíich, má tá tú gurí an éithrise na dhéanú. So, ba bhfuil am toiseacht le the do's and don'ts. The do's and don'ts. Na rudí is bonusí. Céad rudna Canúint bhí an cos le Gaeilge na Hallbaint mar sin ní dhearthaid cainteoir dúcha seas na Glintí níró mé an amarbí, háró mé a gcónaí. Agus mar a ggéarna ní dhearthaid siad an bhfuilma, dhearthaid siad a bhilma. Rud ag an eile har bheith spéisiúil fan Canúint na ní dhearthaid siad bíigí mai, dhearthaid siad bíomh mai. Agus leor much fa sin ar báil mar tan sin ceanna na scialtaí ar hafad dóigen an mach treflasach tá lína iontach an íthimh ólamh agus bíomh gosúgach. Rud ag an eile simúil denim in san caid ifigóil aidú níam a bhíomh sa Canúint seo.
Ruddig an Harvey difriil ó Gaelg olúiniu, ní dhearad achan, dhearad gach, nó gach ile, cosal leis an chuide mó, den Ghaelg agus Gaelg a bhí acu, Gaelg a bhí acu, cosal le an rachri, cosal le amé, cosal le deisceart alban ní Gaelig, ní Gaelige, ní Gaelig ach Gaelg, agus sin ceanna le defriachtaí móra. Is stáil am sa go Harvey Jacker de ghine creidean daoine go raibh an fáiríocht Gaelig an in Linguistic Examples agus haró sé sin ar fáil a Harvey. Cé go raibh sacú, tá déanana go raibh sacú. Focail eile tá samol Calín, ní raibh sé sin ar fáil, Cailín a bhí ar fáil, agus an nóithe bhí sé sin an am éas dócha gan dúna mai. Cailín óg. Cosal le Gaeilg an mé hamáid ní raibh focail teach an, ach bhí a focail tí nó tai an. Sin an tiisiil tortha, ghlacu, áte, an tiisiil ainmní an sin. Focail eile tá antas amol agus Harvey albanach na ballach, sin búchail in san Canúintí seo. Focailí eile in san Canúintí seo, má ghlachan tú focailí cosal le beannacht agus ban, sin beannacht agus bean. Beannacht agus bean in san Canúintí seo. Ar náithe Harvey difriúil an Gaeilg aniu. Ach dúirt me beannacht, minic go leor cosal le Gaeilg ar rollú ar fad bhí an mar Harvey lag an amantí mar sin. So, tá mé ceappa go glóise, nó go gulachas 8, 7 agus 8 nas coitianta in san Canúintí seo. Ag deireadh focail ábh séfi, bhí sé sin, bhí an éagsúlacht an sin, mar hampla dénig, Janúh, an chaideanibh goil, is hocail leat Ginneag, mar sin bhí tu go leor Canúintí teach le chéile an sin, so Ginneag, Ginna, agus Janúh ar fád in le nairih tu go leor Canúintí teach le chéile an sin. Rud ag an Harvey simúil chomáid na ihe bhai, dhearad siad ihe bha, agus an sévi in sin bí sévi, bhí sé gúnaí mar bh in san Canúintí seo. Má ghlachan muid focailí cosal le deas, aniu deas, Jazz a bhíomh an in san Canúintí, Jazz a bhíomh an san Canúintí seo. Rudí Harvey cosúil le Gaeilg arthróla ar fad, agus rud ag an Harvey cosúil le Gaeilg na halabain mar a higann muid aniu é. Leis na bon frasí mar sin in Dialect Antrim, agus sílam gur bé seo ceann na rudaí is usage beidir go bhfuil seo, gur an seo a bhuias muid frasí atá maiid. So, fáilte siad a bheith. Agus sin Gaeilg waith na glasiste mar in aniu, mar deardaoine fáilte róta gcónaí nó hárá nó halló nó heia nó rud ag mar sin, ba siad a bheith, ach ní maiile daoine siad a bheith ra mar náithe sé sin a gan ar bhara, agus sílam go mbeadh daoine máscaí mar sin. G11 seo. So sin G11 seo. Go dtí mar a táú díra mar a gin le Gaeilg olúiniu, go dtí mar a táú, ach bhí go dtí an dóid tart fásta, agus go dtí an chomatart, agus simúil go leor bhíú go dtí an chomatart bhíú sé sin ar fáile gandaí chaabhain chomáid, agus a freighir sin na tá mé go maith nó tá sinne go maith. Tá mé go maith nó tá sinne go maith. Go maith nó go maith, tá má sílam go rón dárad an agus lorma fa sin beidir ball, ach sílam bhí maith an ach sílam go ró go maith an chomáid. Freighir sin na tá má tíra drátara. Tá má drátara. Tá má deanú na diggin mar an daoine sin aniu, ach sin frasí iontacht arlam, I'm just alright, I'm alright, tá má drátara. Agus an nóithe cílíonn drátara idir atarthú. Tá má idir atarthú, I'm just alright. Agus a bhfuil Gaeilg agat. Have you the Irish? Bhfuil Gaeilg agat. Táir nóithe? No, Hanel a robog, I've only a little bit. No, beidir gannera tegam go mai. No,
Tegan tú go glévai. Tegan tú go glévai. No, tegan tú go bre. Tegan tú go bre. Go glévai cosal le Gaelg and na halapain. So, I understand very well. Gajan Tanymatort, what's your name? No, Gajan Terramatort, what's your name? Gajan Terramatort. What do you think of this weather? Gajan Helis to the Nemsha show. Gajan Helis to the Nemsha show. Agus Frasa Kotchinta, Dialect Aontroma, Tan Lashaw Gibba. It's a rough day, Tan Lashaw Gibba. I've reached Focal Gibba, na Gloucester and Dialect na Linya show. Kistich, shin, where are you from? Kistich. Han kawel to the whole ya Kistich. Goodbye is Bianacht lat. So Tamajana go Roshishan awareness catching to the slan lat, Bianacht lat. I'm not just shin and Elik na Linya show, Kasha Harabe formal to action and Graga Elik if you once na Linchi na Bianacht lat. No, Sawilch in the Wilditch, Sawilch in the Wilditch, Tamachapa go barlachas a view hon and shin, Hanyel Mashan Shaw, Hon Brehenus, you know, Rini, Sawilch in the Wilditch, I guess, Iche va, good night, Iche va. French Frasiella will do logamon na Hanel Ahra Agamer. I can't help it. I can't change it. Or no, you nearly get Rolu Jeremod Jenna Prine, hurry up, and nearly Nalaban Jenna Havok, August and Nilik Neher and the new Jan Jeffers, and Nilik Nalinchi, carry art, hurry up. Or no, you son and Chinigas curry art, a carry art, a durage shit. Rud Fokalella, getrek, shin geminnig, agus to shin file and Nilik and Alabama and New York shin gravel. Fokalella, den Canúintí na freer, shin sore, no nibnya, no pain war. Agus view shin on noche or fod herolu, agus tamajanu, get dini a douchecart here honel new, major vanad, no a skull, no a darishin, Hanel shin cuts into itzer or hodabi. When shin rodigan eller no hin lidic naglinchi, agus in rachri itzer. Killing itzer at all, or be. Shin move. Wait a wee while, Fury Shalbog. Wait a wee while. Fury Shalbog. So shin wrench frasi, wrench treche agus marshinde. Mara doet mishe. Ta Gaelg Antrim while hier niet duigen. Agus so scale o Brian McAuliffe kan chordo gus woning de gini call ha eg duigen agus higfall. Agus is jacklish agus higfall to so lagam ach ta jacker higfall gus kind mission a glaco agus glacam shin gan doubt. So but while I'm in Sinama hui hart agus me sé chayas Gaelg rolu bergrach lamse wrench den skeelti na kernini a leef me heen. Ashtracht die janu maar haar togel mesje le Gaelg. No, haar togel mesje le Gaelg. En Dialect Aontroma niera rogu agus togome, no, niera rogu agus togome, jedid rogu agus togoma. Agus what an oche berlier o gochesmes so tama janu Irish. Ach tama chapo ma leam so go mal agus go fadalach agus go kurma go me doini an innive hegfall. So sure an mach traulasach the prodigal son. Va jis mach ag an den airet. Dúirsin duine a baigú lena ar, tóir ma chud, tá ma gáil ar hiúil. Agus rinn sé an adraú a bhín adraú. Hui sé ar hiúil agus bhí sé chuig bliana déag ar hiúil. Nuair a hinnig sé réis, agus haráithní ag áréis. Dúirt sé lena ar, mise do bhach, a bhí cailse. Agus nuair a chlún ar sin, hui sé ma, agus scartse ar a chud lot servisi a hat isteach. Seo ma bhach, a bhí cailse, a hannig foréir, tóir a bhisteach an léoch béta, mar a bheith, íheh, ólah, agus bíomh gosúgach. Mar sin blaisiú de Gaelg na Linchi, má tá spéisiigh daoine níos mó fí sin cosúil le seo. Eáil scríb isteach in san tracht, sa commenté, agus
beidir go spragat sin mé hon níos mó a dhéanú. Agus tásúla go mé mar caint le daine bhfuil an dúil céanna acusan is atá agamsa I Canúintí an nuachchaintin nuachas na teanga amachchan seo. Gur a míle maigah as teachtasteach.